Уой изӕр хорз нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ не сфӕлдыстадон къордимӕ та уын бацӕттӕ кодтам ахсджиаг ӕмӕ цымыдисаг темӕтӕ. Цавӕртӕ, уый та базондзыстут нӕ равдысты. Райдыдтам. Мадӕлон ӕвзаг парахат кӕныны хъуыддаджы стыр бынат ахсынц хабархӕссӕг фӕрӕзтӕ. Уыимӕ, уымӕ гӕсгӕ ирон ӕвзагыл фыссӕг журналисттӕн нӕ республикӕйы арӕзт ӕрцӕуынц сӕрмагонд конкурстӕ ӕмӕ фестивальтӕ. Сӕ саразджытӕ фӕсидынц, кӕд журналисттӕ ӕмӕ дӕм дӕхимӕ гӕсгӕ хорз сюжет, ӕрмӕг, документалон киноныв кӕнӕ уац ис, уӕд дӕ бон у бацархайын журналистты ӕрвылазон республикон конкурсы. Чи рамбула, уымӕн табуафси преми кады гӕххӕттытӕ. Уый бӕргӕ хорз хъуыддаг у, фӕлӕ ма цы пайда у ацы конкурс, стӕй азӕй-азмӕ дзы цавӕр ивддзинӕдтӕ бавзары, уый та базондзыстӕм мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдар Фидараты Юрийӕ. Де изӕр хорз, Юрий. Изӕры хорзӕх. Стыр бузныг дӕ рӕстӕгӕй нын кӕй рахай кодтай ӕмӕ нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый. Цӕгдӕр ныртӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн уыйадыл сӕйрагдӕр журналисттӕн ацы темӕ ахсджиаг у, ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕй? Куыд цӕмӕй конкурсы кой не скодтай, ӕмӕ абон херӕй сӕмбӕхсӕм. Журналисттӕ бирӕ Уӕрӕсейы дӕр, Ирыстоны дӕр, фӕлӕ иронау чи архайы, иронау, дыгуронау, уыдон, мӕнмӕ гӕсгӕ, афӕдзӕй-афӕдзмӕ къаддӕр кӕнынц. Уымӕн ӕмӕ бирӕты фӕндгӕ дӕр нӕ кӕны, уымӕн ӕмӕ нӕхи взагыл фыссын зындӕр кӕсы бирӕтӕм. Уымӕн ӕмӕ, мӕнӕ, зӕгъӕм, мах фӕлтӕр уӕддӕр фылдӕр дзырдтам иронау, нӕхи взагыл дзырдтам ӕмӕ фысгӕ дӕр кодтам, дзургӕ дӕр кодтам. Фӕлӕ ныр абоны фӕсивӕд, цӕмӕй сӕ сразӕнгард кӕнӕм, цӕмӕй уӕддӕр се ргом раздахой нӕхи взагмӕ, уымӕн ӕмӕ иронау цы ӕрмӕг ныффыссай зӕрдӕйӕ, зӕгъӕм, бирӕ ӕрмӕджытӕ, ӕрмӕ нӕхи телеуынынады дӕр хаттӕй-хатт лӕг фӕхъусы, ныхӕстӕ вӕййынц ирон, фӕлӕ хъуыдытӕ та вӕййынц уырыссаг. Уый филологийы калькӕ хуыйны. Уырыссагау хъуыды кӕны, фысгӕ сӕ ирон ныхӕстӕй фӕкӕны, фӕлӕ хъуыды та уырыссагау кӕны, ӕмӕ уый бӕрӕг вӕййы. Фӕлӕ мах фӕнды, цӕмӕй нӕхи взагыл дӕр хъуыды кӕной ӕмӕ ирон хъуыдыйад куыд ӕмбӕлы, афтӕ аразой, мод йӕ мидис дӕр ӕндӕр у, йӕ рӕсугъддзинад дӕр ӕндӕр у. Мӕ ацы конкурс цӕмӕ ӕрхъуыды кодтам, ис республикӕйы сӕргълӕууӕджы конкурс журналисттӕн, мом уырыссагау чи цӕттӕ кӕны ӕрмӕджытӕ, иронау чи цӕттӕ кӕны, дыгуронау чи цӕттӕ кӕны, уыдон иумӕ вӕййынц. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр хатт рамбулынц уырыссагау чи архайы, уыдон. Уымӕн сӕ авналӕнтӕ фылдӕр сты, сӕ гӕнӕнтӕ фылдӕр сты. Ӕмӕ уӕд мах комитеты ахъуыды кодтам, цӕй-ма хицӕнӕй скӕнӕм ӕрмӕст нӕхи взагыл чи кусы, уыцы журналисттӕн дӕр конкурс. Ме схонӕм республикӕйы хицауады конкурсмӕ уыцы премитӕ кадджын уавӕры радты журналисттӕн хицауады хицау. Раздӕр Тускъаты Таймураз уыди, ныр та Дзанайты Барис. Ме цӕмӕ ӕрхъуыды кодтам иу хатт ма зӕгъын, цӕмӕй сразӕнгард кӕнӕм нӕ кӕстӕрты, нӕ кӕстӕр кары журналистты. Хистӕртӕ дӕр фыссынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ та абон сидын расидтыстӕм конкурс, ӕрбахӕссут уӕ куыстытӕ, ӕркӕсдзыстӕм къамис нӕм ис, йӕ сӕргъы лӕууы Тугъанты Ларисӕ. Ӕмӕ ӕркӕсдзыстӕм, ӕмӕ 15 майы куы рцӕуы мӕнӕ ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон, уӕд сӕ сбӕрӕг кӕнӕм ӕмӕ сӕ уӕд адӕммӕ бадзурӕм, уӕлахиздзаутӕм ӕмӕ сын кадджын уавӕры раттӕм сӕ премитӕ ӕмӕ сӕ кады гӕххӕттытӕ. Дзӕгъӕлы дӕ нӕ бафарстон, Юрий, уымӕн ӕмӕ йӕ ахсджиагдзинады тыххӕй, уымӕн ӕмӕ азӕй-азмӕ цӕуы, фӕлӕ ахсджиагдӕр мын уый у, стӕй мӕхи бафӕрсын дӕр мӕ фӕндыди, уӕддӕр цавӕрдӕр ивддзинӕдтӕ дзы цӕуы, ома азӕй-азмӕ иу ӕмхуызонӕй нӕ уайы? Ӕмӕ ногдзинадӕй дзы цы бахӕссӕн и? Цыппар номинаци дзы телеуынад, радио, мыхуыры фӕрӕзтӕ ӕмӕ интернет. Ӕнӕ интернетӕй абон гӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ интернеты дӕр Хуыцау хорз ӕмӕ ирон ӕрмӕджытӕ фӕзындысты. Иронау дзы фыссын райдыдтой. Ӕмӕ цӕмӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, телеуынады йӕ авналӕнтӕ фылдӕр сты, зӕгъӕм, радиойӕ. Ӕмӕ йӕ рӕстӕджы уыди мӕ радио ӕмӕ телеуынад иумӕ уыдысты, фӕлӕ ахъуыды кодтам, уый раст нӕу. Уымӕн ӕмӕ телеуынады мах ныв дӕр уынӕм, кино дӕр уынӕм, радиойӕн та йӕ гӕнӕнтӕ катавардӕр сты ӕмӕ уый тыххӕй сӕ афтӕ ахицӕн кодтам. Цыппар номинацийы уыдзӕн. Фыццаджыдӕр мӕнӕ бирӕтӕ уӕхи нӕ зонут, мӕхӕдӕг дӕр журналист дӕн ӕмӕ иу куы рамбулы, уӕд иннӕ фӕзӕгъы, мӕнӕн ме рмӕг стырдӕр куы у, уӕд уӕдта къаддӕр чи ныффыста, уымӕн цӕмӕн радтат? Мӕ сын ахӕм дзуапп раттӕм. Егъау ӕрмӕг хорз куы нӕ уа, егъау ӕрмӕг ӕгӕр бирӕ куы уа, ӕмӕ дзы журналистикӕ куы нӕ уа, хъуамӕ дзы исты апп уа, исты апп. Уымӕн ӕмӕ, ӕрзӕгъӕм, стыр интервью нӕ, мӕ интервью куы райсай искӕмӕй, ме куы фӕрсай, мӕнӕ кӕм райгуырдтӕ, кӕм цардтӕ, куыд цардтӕ, уый адӕммӕ цымыдисаг нал кӕсы. Фӕлӕ ма бадзур лӕгмӕ, кӕнӕ сылгоймагмӕ ӕмӕ йӕ ракъах афтӕ, ӕмӕ дын дуне диссӕгтӕ куы радзура, адӕм кӕй никуыма фехъуыстой, адӕм кӕй нӕ зонынц, уыцы хабар, йӕ царды хабӕрттӕ дӕр дын куы радзура, дзӕбӕх рӕсугъд иронау, уӕд зӕгъдзынӕн, ай у журналисты куыст. Ай у журналисты куыст. Фӕлӕ хуымӕтӕгмӕ хаттӕй-хатт фӕзӕгъын, нал уӕм барвитдзыстӕм. Ӕрмӕн замманай ӕрмӕг скодтон, фӕлӕ ма. Афтӕ чи дзырдта, уый диссаг у, афтӕ чи дзырдта, уыдон цалдӕр хатты рамбылдтой. Уый фӕстӕ. Уымӕн ӕмӕ сын мах фӕзӕгъӕм, журналистикӕ хъӕуы. Адӕмы зӕрдӕмӕ куыд цӕуа. Фӕлӕ фыццаджыдӕр йӕ рахӕцӕн у не взаг. Нӕхи взаг, уымӕн ӕмӕ иу хатт ма йӕ зӕгъын, абон мах фӕлтӕр куы нӕ бацархайой уыцы хъуыддагыл, уӕд райсом чи архайдзӕн? Уӕдӕ ма мын ӕрдӕбон дӕхӕдӕг загътай, зӕгъгӕ, авналӕнтӕ уыйас мӕнӕ уырыссӕгтӕн куыд амонынц, зӕгъгӕ, ирӕттӕн афтӕ не сты. Ӕмӕ уӕд фылдӕр ахӕм конкурстӕ кӕнӕн нӕй? Зӕгъӕм, Герман ӕрмӕст ацы преми нӕ, фӕлӕ ма ноджыдӕр цӕмӕй адӕм дӕр Мӕ дыууӕ иу хатт мӕ куы загътон, мӕнӕ сӕргълӕууӕджы преми ирон ӕрмӕджытӕ вӕййы. Уый о, Ӕмӕ уыдон дӕр рамбулынц. Тынг арӕх рамбулынц, хорз фыст куы вӕййы, хорз фыст куы вӕййы, уӕд хорз киноныв куы вӕййы, хорз равдыст куы вӕййы телеуынад, радио дӕр фылдӕр хатт рамбулынц, иронау чи архайы, уыдон. Ма уымӕй уӕлдай загътай, вӕййы дзы, зӕгъӕм, мӕнӕ радиойы чи кусы, газеты чи кусы, телеуынынады ма интернеты социалон хызты. Ӕмӕ уӕд уымӕ гӕсгӕ нӕй дзы адих кӕнын, зӕгъгӕ, мӕнӕ адӕмы кармӕ. Ома, зӕгъӕм, мӕхицӕй зонын, ома архайынц куыд хистӕртӕ, афтӕ кӕстӕртӕ дӕр. Ӕмӕ кӕстӕрӕн кӕмдӕр омбар нӕй, уыйас зонындзинӕдтӕ дӕр ӕм нӕма и, цӕмӕй, зӕгъӕм, хистӕр цы бацӕттӕ кодта, уымӕ гӕсгӕ йӕ ӕрмӕгмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ уӕддӕр адих кӕнын цӕнӕй? Раст бафиппайдтай хъуыддаг, ӕмӕ сӕргълӕууӕджы преми куы вӕййы, уым ахӕм номинаци ис «Проба пера». Фехъуыстам дӕр. О, кӕстӕртӕн. Фӕлӕ дын дӕ фарстӕн ахӕм дзуапп ратдзынӕн. Кӕстӕр хистӕримӕ куы ерыс кӕна, уӕд йӕхи уӕлӕмӕ ивазы. Ӕмӕ ӕнхъӕлыс, мах къамисы ахӕм ӕдылы адӕм бады ме не мбарынц, ай мӕнӕ фӕлтӕрдджын журналист у, ай та ӕрыгон журналист у, ӕмбарынц. Мӕ ӕркӕсынц, мӕ ӕрыгон журналист йӕхи хорз куы равдисы, ӕмӕ дзы курдиат куыддӕр фенӕм, ай мӕнӕ курдиатджын у, уӕд рамбулдзӕн кӕстӕр. Кӕстӕр рамбулдзӕн, уымӕн ӕмӕ сразӕнгардгӕнӕн ӕй хъӕуы, мӕ йӕ хъарутыл баууӕнда, мӕ райсом зӕгъдзӕн, ай мӕ куыст у, мӕ дарддӕр кусдзынӕн иронау. Иронау, дыгуронау мах дих нӕ кӕнӕм. О. Уыцы раст фарст радта ӕмӕ дзы ахӕм дзуапп дӕттын, ома. Бамбӕрстам, ома арӕх нӕм фӕзыны ахӕм фарстатӕ дӕр, хъуыды дӕр фӕкӕнӕм. Ӕз дӕр мӕхӕдӕг уӕд ам нӕма куыстон, фӕлӕ хъуыды кодтон ацы фарстайыл дӕр. Зӕгъын, куы ай хӕстӕгдӕр, афтӕ уыцы бафӕрсин. Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыйас нӕма ӕмбӕрстон, мӕхи аххос дӕр уыдаид, фӕлӕ дзырдтон, куыд хистӕртӕ, афтӕ кӕстӕртӕ дӕр, фӕлӕ ирон ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дзы уӕддӕр ӕмбарын ӕй хъӕуы. Кӕсӕм, уӕдӕ нӕ кӕсӕм. Уӕдӕ кӕсӕм, кӕстӕрмӕ дӕр кӕсӕм, куы рбадӕм, Гӕджаны хъӕуы къамисы уӕнгтӕ бакӕсынц ӕрмӕджытӕм. Мӕ фӕзӕгъын, хай мӕнӕ кӕстӕр у. Ер мӕнӕ иу рӕстӕджы фӕлӕ ӕндӕр азыди. Дыууӕ рыгон чызджы радиойы ахӕм бакаст скодтой. Цӕгат Ирыстоны радиойы ӕмӕ нӕ удтӕ дзы баззадысты ӕмӕ иууылдӕр схъӕлӕс кодтам. Мӕнӕ ацы дыууӕ чызджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуамӕ рамбулой, зӕгъгӕ. Рамбылдтой. Уымӕн ӕмӕ ахӕм ног цӕстӕй бакастысты, ног темӕтыл радзырдтой, фӕлӕ ахӕм дзӕбӕх радзырдтой иронау. Иронау иу хъуыддаг дӕр нӕ иронау рӕсугъд радзурӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм хъуыддаг. Нарты кадджытӕ райс ныхасхъуаг сты, хъуыдиатхъуаг сты мӕ цы нӕ загътой. Ӕмӕ уыйадыл ахӕм фарста дӕр мӕм фӕзынди, зӕгъӕм, уӕддӕр уырыссаг ӕвзагыл куы фыссай, уӕд кӕцыдӕр адӕм ахъуыды кӕндзысты, ома уым фылдӕр авналӕн ис, зӕгъӕм, иронау та, дам, ома уыйас нӕй. Дӕхӕдӕг загътай Нарты кадджыты тыххӕй, фӕлӕ уӕддӕр нӕ менталитет нӕ кӕмдӕр нӕ хъыгдары журналистикӕйы. Нӕ зондахаст афтӕ арӕзт у, мӕ, зӕгъӕм, уырыссагау цы бауӕндай зӕгъын уырыссаг ныхӕстӕй, иронау хатт уыдонӕн зӕгъӕн нӕ вӕййы, уымӕн ӕмӕ не гъдау, не фсарм уромы. Уый тыххӕй дӕ фӕрсын. О, фӕлӕ нӕ уый куы нӕ уа, не гъдау, не фсарм, уый руаджы та афтӕ дзӕбӕхӕй бадӕттӕн уыцы ӕрмӕг, мӕ зӕгъдзынӕ, мӕнӕ ма диссаг, ӕнӕкарз ныхасӕй хъуыддӕгтӕ куыд дзӕбӕх равдыста. Ӕнӕуӕлдай ныхасӕй ирон ӕвзаг бирӕ ныхас нӕ уарзы. Уый дӕхӕдӕг дӕр зоныс. Цыбырӕй йӕ зӕгъ, цыбырӕй йӕ бамбарын кӕн, мӕ алы хъуыддагӕн дӕр зӕгъӕн и. Уый та хорз у, ӕгайтдӕр ма нӕ журналисттӕм ӕфсарм ис, уӕ фарн бирӕ уӕд мӕнӕ ацы социалон хызӕгты хатт лӕг цытӕ бакӕсы, ӕмӕ сау бахатыр кӕн, ӕрмӕст нӕлгоймӕгтӕ нӕ, фӕлӕ сылгоймӕгтӕ дӕр цы дзыхӕй ныффыссынц, цы взагӕй ныффыссынц. Ирон ӕвзагӕй чъизи ныхӕстӕ ӕмӕ лӕг фӕкуыддӕр вӕййы, цы хабар у, цӕмӕ ӕрхаудтам. Ӕмӕ уыйадыл уӕд дӕхӕдӕг дӕр мӕ ӕрдӕбон куы загътай, ирон ӕвзаг кӕд уарзы, цӕмӕй цыбырӕй фыст уа ӕмӕ адӕймаг бамбары, уӕд уый та куыд, ныртӕккӕ социалон хызӕгты куыд у, цас къаддӕр уа хъуыды. Зӕгъӕм, мӕнӕ социалон хызӕгты дӕр куы кӕсай, уӕд фыццагдӕр рагӕпп кӕны разныхасмӕ, дзы фыст вӕйны, мӕнӕ хосы иу ныхасӕй бамбардзынӕ, бирӕтӕй дарддӕр кӕсгӕ дӕр нал фӕкӕнынц. Уӕд дӕм уыцы хъуыддаг та куыд кӕсы? Дарддӕр дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ афтӕ уыдзӕни. Къаддӕрӕй-къаддӕрмӕ къуындӕгдӕр кӕны. Цардӕн ивӕн нӕй. Цард размӕ цӕуы. Цард санчъехтӕ кӕны, сымахӕн дӕр уӕ зондахаст ӕндӕр у. Мӕ уый хорз у, афтӕ куы нӕ уа, уӕд фӕстейы баззайдзыстӕм. Фӕлӕ ирон ныхас Къостайы, Секъайы уыдон ничи баивдзӕн, уыдонӕн баивӕн нӕй. Ӕмӕ не взаг у тынг хъӕздыг. Тынг хъӕздыг ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы цыбыр уацхъуыдтӕ дӕр цӕудзысты. Мӕнӕ блогертӕ кӕй хонынц, сӕ хонынц, уыдон дӕр цӕудзысты. Фӕлӕ и журналистикӕмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, ницы бар дары. Ӕмӕ уӕд журналистикӕйы дӕр ныртӕккӕ куыд вӕййы, уырыссӕгтӕ дӕр фылдӕр афтӕ кусынц. Цас къаддӕр зӕгъай, уыйас хуыздӕр ӕмӕ йӕ ад чи кӕса, уый дӕр ӕм уӕд йе ргом аздахы. Уӕд ирӕттӕн та куыд кусгӕ у? Уый ды ныр цӕй кой кӕныс? Уый куыд вӕййы социалон хызӕгты, афтӕ ныртӕккӕ бирӕ Информацийы кой кӕныс ды. Абон информацийы кой кӕныс. Информаци кӕддӕриддӕр уырыссагау дӕр, алы ӕвзӕгтыл дӕр цас тагъддӕрӕй баппарай, тӕвдӕй йӕ куы нӕ баппарай, никӕй уал хъӕуы. Информацийӕн йӕ хъуыддаг у. Ӕмӕ телеуынынады та? Телеуынынад дӕр... Бирӕтӕ нал фӕкӕсынц даргъ программӕтӕм, даргъ равдысттӕм. Нал фӕкӕсынц, уымӕн ӕмӕ сӕ царды афтӕ сси. Цыбырӕй мын ӕй зӕгъ, бамбарын мын ӕй кӕн. Фӕлӕ журналистикӕ та у бӕстон хъуыддагыл радзур хабӕрттӕ. Информаци, информаци, уый ӕмбарын хъуамӕ тагъд цӕуа, мӕнӕ хабар цыди, уайтагъд ӕй хъуамӕ баппарай, мӕ адӕм феной, уымӕн ӕмӕ 5-10 минуты куы байрӕджы кӕнай, уӕд иннӕ дӕ разӕй фӕуыдзӕн ӕмӕ де рмӕг никӕй уал хъӕуы. Уый иу хабар у. Фӕлӕ журналистикӕ та, зӕгъӕм, мӕнӕ газеттӕ, дам, нал хъӕуынц, фӕлӕ ма газет дӕ къухмӕ куы райсай, уӕд стыр ӕрмӕг, вӕййы дзы стыр ӕрмӕг, уый бакӕсын хъӕуы, уый экранӕй нӕ бакӕсдзынӕ, уый къухмӕ райсын хъӕуы, ме сабыргай бӕстон бакӕсын хъӕуы. Уым та, кӕй зӕгъын хъӕуы, цыбыр хабӕрттӕ хъуыддаг нӕ цӕуы, уым дзӕбӕх бӕстон ӕрбадын хъӕуы, уым хъуамӕ уа аналитикӕ, уым хъуамӕ уа логикӕ, кӕй хонынц, уый. Ӕмӕ уымӕн амӕлӕн нӕй. Мӕнӕ стыр ӕрмӕджытӕ чи сты, бынтон егъау, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр публицистикӕ, уый кой нӕ кӕндзыстӕм, фӕлӕ. Газеты дӕр, журнал дӕр цы ӕрмӕджытӕ рацӕуы, не гъдӕутты дӕр Ирыстон куы рацӕуы, не гъдӕутты тых, не гъдауы тыххӕй фондз рӕнхъӕй зӕгъӕн ис? Нӕй. Йӕ зӕгъӕм, нӕ хъӕутӕ райс, нӕ исты хъӕуы тыххӕй цыбырӕй дыууӕ ныхасӕй зӕгъдзынӕ, нӕ зӕгъдзынӕ. Адӕймаджы царды тыххӕй дыууӕ ныхасы зӕгъдзынӕ, нӕ зӕгъдзынӕ, фӕлӕ хъуамӕ равдисай адӕймаджы рӕсугъдӕй йӕ равдисай. Йӕ зӕгъӕм, йӕ журналисты кой кӕнӕм, йӕ дӕхӕдӕг иумӕ дыууӕ хатты нӕ федтай, ӕвӕццӕгӕн. Иу адӕймаг нӕ, иу хъайтар. Мӕ иу журналист йемӕ фӕныхас кӕндзӕн, сахаты бӕрц фӕныхас кӕндзӕн, йӕм кӕсдзынӕ, цӕмӕн ӕм бадзырдта. Иннӕ журналист уыцы лӕгмӕ бадзурдзӕн, ӕмӕ афтӕ экранмӕ кӕсдзынӕ, мӕнӕ цы рӕсугъд, мӕнӕ цы хорз у, мӕнӕ куыд рафӕлдӕхта иннӕрдӕм. Дзӕгъӕл нӕ фӕзӕгъын, журналист дӕр психолог у, зӕгъгӕ. Уӕдӕ циу. Уӕ бирӕ рӕстӕджы радиойы ма куыстон, уӕд мӕм ӕрбацыди Касаты Заремӕ мӕнӕ уӕззӕуттӕ исӕг мӕнӕ Олимпиадӕйы призер куы сси, уӕд йемӕ сахат фӕдзырдтон эфиры. Мӕ мӕм спорткомитетӕй дзурынц, цы дам ын бакуыстай, цы мӕ зын цы хабар у. Уымӕй, дам, иу ныхас куы никуы схауди. Цытӕ, мӕ ницы бакуыстон, йемӕ фӕлмӕн ныхас кодтон, мӕ алцыдӕр радзырдта. Хъуамӕ журналист куы ныхас кӕна адӕймагимӕ, уӕд ын бамбара йӕ цӕстӕнгас дӕр, йӕ удыхъӕд дӕр, йӕ ныхасы хъӕд дӕр. Тагъд дзураг у, сабыр дзураг у, тагъд хъуыдыгӕнӕг у, сабыр хъуыдыгӕнӕг у. Куы йӕ бамбарай уыцы адӕймаджы, уӕд тынг дзӕбӕх дын алцыдӕр радзурдзӕн, ӕфсӕрмы дӕр нал фӕкӕн, ферох сӕ вӕййы, кӕм бадынц, уый дӕр. Мой журналисты куыст у. Уымӕн сахуыр кӕнӕн ис ӕви уый хъуамӕ адӕймагӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йӕхимӕ дӕр уа кӕмдӕр? Йӕхимӕ куы нӕ уа, уӕд мӕнӕ артистыл куыннӕ ис ахуыргӕнӕн, афтӕ журналистыл дӕр сахуыргӕнӕн нӕй. Шаблонтӕ кӕндзынӕ, алцыдӕр кӕндзынӕ, фӕлӕ дӕхи загъдау психолог куы нӕ уай, мӕнӕ хуымӕтӕджы фӕрстытӕ йӕм куы дӕттай. Йӕ зӕгъӕм, эфирмӕ куы цыдтӕн, куыд журналист, афтӕ, уӕд мӕм уыди ӕрмӕстдӕр дыууӕ-ӕртӕ фарсты. Мӕ сӕры дыууӕ-ӕртӕ фарсты. Ӕндӕр мӕ нӕ хъуыди. Адӕймагимӕ ныхас кӕнын райдай, ӕмӕ ныхас бацайдагъ вӕййы ӕмӕ ацыдтӕ ӕмӕ ахӕцыдтӕ ӕмӕ дзурыс. Уӕдӕ афтӕ уыди, уӕд Юрий искуы зӕгъӕм, ӕрбацыди дӕм адӕймаг, фӕлӕ уыйас йӕ бон радзурын нӕу. Нӕ, кӕмдӕр йӕхимӕ ныхъхъуыста, нӕ фӕразы уӕд та. Мӕ хъуамӕ уӕд ӕххуыс кӕнай. Уӕд ын ӕххуыс кӕнай. Хатт дӕр рауад. Уӕд уӕд ын хъуамӕ ӕххуыс кӕнай. Ӕмбарыс ӕй, цы зӕгъинаг у, уый, ӕмӕ йын баххуыс кӕн. Кӕнӕ та йын йӕ темӕ фӕив, иннӕрдӕм раив, ӕнцондӕр ын кӕм у. Алкӕимӕ дӕр ныхас кӕнын. Иу адӕймаг дӕр нӕ чи нӕ зӕгъа, чи нӕ радзура. Професси ӕрдӕм рахызти нӕ ныхас конкурсы тыххӕй райдыдта. Конкурсӕй уымӕн тынг цымыдисаг мын дӕр. Фӕлӕ конкурсмӕ куы раздӕхӕм, уӕд та афтӕ дӕр фӕуӕт ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ ирон журналистикӕйы схондзынӕн, афтӕ ирон журналистикӕйы чи кусы, уыдонӕн сӕ фӕлтӕрддзинад цас фӕуылдӕр? Цас нын уайы, зӕгъӕм, ӕрыгӕттӕн кусын ӕмӕ... Мӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы, архайгӕ кӕй кӕнут, хорз уын уай, архайгӕ кӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз абон куы зӕгъон, мӕнӕ мӕ професси батыдтон хабӕртты иууылдӕр, уый дӕр раст нӕ уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ мӕнӕй лӕгдӕртӕ бирӕ и. Алы бон дӕр ахуыр кӕнын, абон дӕр ӕз ахуыр кӕнын, уымӕн ӕмӕ бакӕсын, а, уӕртӕ ма куыд кусы. Кӕстӕртӕм дӕр бакӕсын мӕ кӕстӕртӕй дӕр цыдӕр райсын хъуамӕ афтӕ уа. Куы нӕ кусай, дӕ сӕрмӕ куы нӕ хӕссай де взаг, уӕд бирӕтӕ мын уырыссаг редакцийы бынат не ссардтой, сӕ иронау уал акусон, на. Уый хъуамӕ уа дӕ куыст. Ӕмӕ Ерман кӕд раст нӕ дзурын, уӕддӕр каст раст нӕ зӕгъын, уӕддӕр, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ йӕхи взагыл чи кусы Ирыстоны, уыдонӕн ӕз сӕ мыздыл дӕр ма ӕфтауин. Сӕ мыздыл дӕр ма сын ӕфтауин. Уӕлӕмхасӕн, цӕмӕй рӕза Ирыстоны журналистикӕ. Уӕртӕ ма бакӕсут журналистикӕйы факультет паддзахады хардзӕй, республикӕйы хардзӕй фондз адӕймаджы райсынц уӕлӕмхасӕн, цӕмӕй ӕрмӕстдӕр иронау, дыгуронау чи куса, ахӕмтӕ уа. Уый мӕнӕ Битарты Вячеслав райдыдта. Йе дарддӕр ӕххӕст кӕнынц. Уымӕн ӕмӕ мӕ рӕстӕджы 25 адӕймаджы уыди факультеты, ирон факультеты, ныр та 10. Уый куыд у? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уый циу. Ӕмӕ нӕм кӕд мыййаг исты фиппаинӕгтӕ ис махмӕ? Фиппаинӕгтӕ бирӕ, бирӕ мӕ зонынц. Иу цалдӕр ма нын дзы уӕддӕр зӕгъ. Ӕндӕр куыд зӕгъон, уый раст нӕу. Бакӕсын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ кабинеты мӕнӕ нӕ канал вӕййы, мӕнӕ Осетия Ирыстон. Ӕмӕ чызджытӕм, лӕппутӕм бакӕсын, ӕртӕрдӕбон ма ӕрбацыди Гӕбуты. Раст ма зӕгъын ардӕм, ам ма куы куыста. Гогаты Марат. Гогаты, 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 кӕй зӕгъын хъӕуы. Ӕрбацыд, ӕмӕ зӕгъын акӕс. Кабинетмӕ ӕрбацыд, ӕмӕ кӕсы. Мӕ ӕппындӕр интонаци нӕ вӕййы. Ортӕ, ортӕ, ортӕ лӕууы. Интонаци нӕ вӕййы. Мадам, мӕнӕн афтӕ загътой, хабӕртты интонаци нӕ вӕййы, зӕгъгӕ, мӕ дзы чи загъта. Ӕрмӕзӕн уыцы текст. Мӕнӕ куы бакастӕн, афтӕ уӕлгоммӕ фӕцӕйхауди. Уӕдӕ махӕн афтӕ цӕмӕн загътой? Уымӕн зӕгъ раст нӕ загътой. Ӕмӕ цалдӕр адӕймагмӕ бадзырдтон, мӕ кабинетмӕ ардӕм ма рац. Мӕ йын цалдӕр урок раттын, ӕмӕ уӕд хабӕрттӕ фӕхуыздӕр вӕййынц. Ӕз дӕр сцыбӕл дӕн. Сцыбӕл дӕн. Мӕ дӕм лӕмбынӕг байхъусдзынӕн, лӕмбынӕгдӕр мӕ дын зӕгъдзынӕн. Бузныг. Ӕцӕгдӕр, куыд фиппайнӕгтӕ, афтӕ, ома хорз дӕр кӕй кусӕм, ис нӕм, ӕвӕццӕгӕн, хорздзинӕдтӕ дӕр, куыд фиппайнӕгтӕ, афтӕ хорздзинӕдтӕ дӕр, фӕлӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ, мыййаг, кӕд ничи ма зоны, кӕд, куыд стӕй кӕдӕм раттын хъӕуы нӕ куыстытӕ, уӕд кӕд гӕнӕн ис, Уыцы куыстытӕ уӕртӕ ӕрбарвитын хъӕуы нӕ комитетмӕ, мӕнӕ цы телеграм-каналты дӕр радтам, алы ран дӕр сӕ радтам, райсом дӕр ма зӕгъдзынӕн уӕртӕ кусджытӕ цӕмӕй ӕрбарвитой, ноджыдӕр ма уын фехъусын кӕной, ӕмӕ сӕ ӕрбарвитут. Мӕнӕ ма цалдӕр боны баззади. Сӕм уӕд кӕсдзыстӕм, уымӕн ӕмӕ сӕм бакӕсын ма цӕрын хъӕуы. Газеттӕ дӕр, де рмӕджытӕ дӕр, уымӕ дӕр бакӕсын хъӕуы ӕмӕ сын аргъ скӕнын хъӕуы. 15 мӕйы Хуыцауы фӕрцы уыцы премьерӕ. Базондзыстӕм та уӕлахиздзауты, нӕ? Стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ абоны тыххӕй. Иу хатт ма зӕгъын, дӕ рӕстӕгӕй дӕр нын кӕй рахай кодтай, уымӕй дӕр дын стыр бузныг. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Уыд нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ мах та сымахимӕ фембӕлдзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Мах та нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Шахмӕттӕй хъазтӕн йӕ бындуры ис тактикӕ, хъуыдыкӕнынад. Зондахастыл ахады ӕрмӕст пайдайырдӕм. Схонӕн ӕй ис психологон хъазт дӕр. Хуымӕтӕджы йыл нӕ райдыдтон дзурын. Шахмӕттӕй ерыстӕ ӕстӕм ӕмӕ фарӕстӕм апрелы уыдзысты Дзӕуджыхъӕуы политехникон техникумы. Турниры архайдзысты номдзыд шахматисттӕ Татарстан, Санкт-Петербург, Стъарапол, Ростов, Сомих ӕмӕ ӕндӕр регионтӕй. Ерысты сӕйраг нысан цӕй мидӕг ис, уый та базондзыстӕм нӕ уазӕджы фӕрцы. Уый у нӕ республикӕйы шахматты федерацийы ӕххӕстгӕнӕг директор Едиты Владимир. Дӕ изӕр хорз, Владимир. Уизӕрты хорз. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Куыннӕ зӕгъон, ӕхсызгон хабар уӕдӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ шахмӕттӕй чи хъазы, уыдон нӕм сцыбӕл уыдзысты. Радзур ма дӕ хорзӕхӕй, цавӕр цымыдисаг турнир уыдзӕн ӕстӕм ӕмӕ фарӕстӕм апрелы? Кӕдӕй уӕдӕй нӕ республикӕйы мидӕг ахӕм турнир организаци скодтам ӕмӕ нӕ хицауы руаджы рауади нын ахӕм хабар скӕнын. Уыцы хабар, мӕнӕ уыцы турнир скодтам ӕй техникумы мидӕг, уый тыххӕй скъолайы мидӕг, уым скъола гом кӕндзыстӕм. Шахматты скъола. Ӕмӕ йӕ ном та уыдзӕн скъола Капабланкайы ном. Уый кӕддӕр уыди ахӕм чемпион миры ӕмӕ йӕ номӕй схуыдтам уыцы скъолайы ном. Ӕмӕ Йосы Йосы рвады Йойы тыххӕй, Йосы хабары тыххӕй уыцы турнир организаци скодтам мах. Уазджытӕ нӕм уыдзӕн бирӕ. Куыд ӕй загъта, нӕ сыхӕгтӕ, дагестайнӕгтӕ, цӕцӕйнӕгтӕ, Ставрополӕй ӕмӕ ноджы ма уазджытӕ уыдзысты Уӕрӕсейы. Мӕскуыйы, Татарстан, уырдыгӕй дӕр уыдзысты, куыд загътат. Фӕндыди нӕ, цӕмӕй Арменийы дӕр ӕрбацӕуой, фӕлӕ нӕ рауади. Уыцы турниры мидӕг ма уыдзӕн цалдӕр шахматист сӕ нӕмттӕ кӕй зонынц ӕнӕхъӕн миры. Бӕстӕ дӕр сӕ зонынц. Уыдзӕн дзы Артемьев, зӕгъгӕ, Владислав Артемьев. Уый хауы фӕндзӕймаг шахматисты астӕу во фӕндзӕймаг у. Вот, ноджы ма дзы уыдзӕн цалдӕр шахматисты Алексеев, уый дӕр хауы ахӕм тыхджын шахматисттӕм. Ӕмӕ ноджыдӕр ма цалдӕр уыдзӕн сӕ нӕмттӕ ахӕм не сты, фӕлӕ уӕддӕр сӕ адӕм зонынц. Нӕ фӕсивӕд та уыдзысты сӕхмӕ нӕ ветерантӕ, и фӕстӕ рагӕй чи хъазы, сывӕллӕттӕй, и фӕстӕ ну, гыццыл хистӕр. Ну, в общем, мах шахматисты дӕр уже ну, бафылдӕр сты. Бирӕ сты нӕ шахматтӕ ӕвзӕр, ну, тынг ӕвзӕр рӕзыдысты. Рӕзгӕ дӕр нӕ кодтой. Цалдӕр азы ӕнӕ клубӕй дӕр уыдыстӕм нӕ шахматон. И фӕстӕ мӕнӕ Меняйлайы ӕруаджы нӕ клуб кӕдӕй-уӕдӕй фӕстӕмӕ радтой мӕ ӕртыккӕйы архайын райдыдтой. Хуыцауы фӕндӕй афӕдзы кӕронмӕ скӕндзысты ӕмӕ шахматты цард ногӕй райдайдзӕн. Ӕз ма дӕ фӕрсынмӕ хъавыдтӕн, бахатыр кӕ, фӕлӕ мӕнӕ цавӕр зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлут, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ уыцы зындзинӕдтӕ ӕмткӕй куы райсӕм, уӕд бирӕ сты? Нырма бирӕ, тынг бирӕ. Уый тыххӕй ма се ппӕты сӕйрагдӕр ӕвӕццӕгӕн. Уый уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕ финансирование. Уый та хца ӕртӕккӕ бӕргӕ нӕ фаг кӕны, ницӕмӕн фаг кӕны. Ӕмӕ шахматтӕн тем более. Ӕмӕ уӕддӕр мах цыдӕртӕ архайӕм ӕмӕ уӕддӕр змӕлӕм ӕмӕ нӕхи бӕттӕм шахмат йедтимӕ, ну, Уӕрӕсейы там и фӕстӕ, ну, мировой известность кӕмӕй ахӕм шахматисттимӕ мах нӕхи бӕттӕм. Хъуамӕ, цӕмӕй ма байрох кӕнон, на открытии уыцы турниры хабар размӕ уыдзӕн мӕнӕ 12 чемпион мира чи уыди, Анатолий Карпов, уый дӕр ныхас зӕгъдзӕн. Ӕмӕ кӕд рауайа, уӕд цыппӕрӕймаг чемпион дӕр уый дӕр уый дӕр афтӕ. Фӕлӕ фендзыстӕм. Мӕнӕ цыдӕртӕ кӕнын райдыдтам, фӕлӕ Хуыцауы фӕндӕй, кӕд нын рауайа, уӕд дарддӕр бирӕ хуыздӕр уыдзӕн. Мах архайӕм афтӕмӕй, кӕд рауайа, уый нӕ йӕ зонын. Ӕмӕ уыйадыл ныртӕккӕ Германы бирӕтӕ шахмӕттӕ уӕддӕр афтӕ ахсджиаг нӕ хонынц. Германы ӕппындӕр семӕ зонгӕ чи нӕу, уыдон. Дӕумӕ гӕсгӕ, ирды фӕрсын уыд афтӕ, шахмӕтты цымыдисдӕр, стӕй цымыдисагдӕр цы у дӕхимӕ гӕсгӕ? Германы ӕз дӕр фӕуон. Мӕ ном Аида, шахмӕттӕм ницы бар дарын, фӕлӕ мӕ фӕнды базонын, цы пайда мын фӕуыдзысты, цавӕр дзуапп мӕ ратдзынӕ уӕд? Уый шахмӕттӕ бӕргӕ кӕд рагӕй раджы уӕртӕ нӕ Ирыстоны мидӕг шахмӕттӕ уыди мӕнӕ куыд уын зӕгъон, йӕ часть культуры. Вот мах ӕнӕ шахмӕттӕй нӕ цардыстӕм. Нӕ бакомкоммӕ чи царди, нӕ сыхӕгтӕ шахмӕтты хабӕртты вообще сӕм нӕ уыди. Шахмӕттӕ уыдысты рагӕй-рагмӕ махмӕ. Ӕмӕ кӕдӕй кӕддӕр ма нӕ Ирыстоны мидӕг царди ахӕм шахматист Давид Бронштейн, зӕгъгӕ. Мӕнӕ хӕсты рӕстӕджы ну, бирӕ йедтӕ шахматисттӕ ну, ахӕм адӕм кӕй хъахъхъӕнын хъуыди, уыдон кӕдӕмдӕр иу арвыстой. Ӕмӕ Йосы Давид Бронштейн йӕ уӕд ӕрбацыди махмӕ. Ӕмӕ цалдӕр азы ам фӕцарди. Ӕмӕ уый дӕр нын феххуыс кодта кӕддӕр уыцы рӕстӕджы ӕмӕ ёрдыгӕй райдай нӕ шахмӕттӕ кӕддӕр ног царды цӕрын райдыдтой ӕмӕ змӕлын райдыдтам размӕ. И фӕстӕ суанг мӕнӕ перестройка кӕд райдыдта, нӕ, йӕ уӕд сабыргай шахматтӕ та ӕрлӕууыдысты. Ӕрлӕууыдысты ӕмӕ бирӕ сты. Нӕ клубтӕ нын байстой, клуб, шахматный клуб, ӕмӕ ӕнӕхӕдзарӕй шахматон хӕдзар куы нӕ уа, уӕд кӕм архайӕм. Ӕмӕ йӕ уӕд уыцы рӕстӕджы нӕ фӕсивӕд дӕр шахматтӕй кӕддӕр фӕхицӕн и. Ӕмӕ, ну, кӕддӕр, куыд уын зӕгъон, нӕ, ну, куыд бамбарат, цӕмӕй Ома уый тыххӕй дӕ фӕрсын, цӕмӕй мын ӕй зӕн цыбырӕй бамбарын кӕнай, зӕгъӕм, цӕмӕй бауарзон шахмӕттӕ? Шахмӕттӕ, уый йӕ фыццаг очередь, уый сӕрызонд. Сӕрызонд, уый тыххӕй Пайда дам у фехъуыстон, тынг пайда у. Логикон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Ноджы ма йӕ логикӕ, йӕ йӕ шахмӕтты, куыд уын зӕгъын, уый тых у тых. Спортимӕ йӕ куы барынц. Сӕрызонд нӕу. Спорт, спортимӕ куы барынц. Когда уырыссагау зӕгъа воля, воля, да? Уый и фӕстӕ йӕ хъуыдыдзинад уӕддӕр память Адӕймаг дзы размӕ нӕ хъуыды кӕныны хер зӕгъӕм, куыд цы у, хъазгӕ куы кӕнай, уӕд дзы размӕ хъуыды кӕнын хъӕуы. Бӕргӕ сывӕллоны карӕн хъӕуы райдайын хъазын шахматтӕй. Уый тыххӕй ӕмӕ шахматӕн хъазт уый ахӕм у, цӕмӕй кӕронмӕ бамбарай, уӕддӕр цардӕн не сфаг уыдзӕн, фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕй адӕймаг хорз бамбара, уӕддӕр тынг раджы. Да боне уырыссагау зӕгъын дӕр у. Да? Зӕгъ-ма йӕ. Чем раньше, тем начать, тем лучше даже. Ага, чем ранний возраст. Да. Ма дӕхӕдӕг та цӕмӕ гӕсгӕ равзӕрстай шахмӕттӕ? Сывӕллонӕй дын ӕй бауарзын Сывӕллонӕй. Скъолайы мидӕг сахуыр кодтон. Мӕ фыдмӕ сахуыр кодта, ӕмӕ иу восьмой, фарастӕм, кӕнӕ восьмой класс, кӕнӕ фарастӕм. Ӕмӕ йӕ уӕдӕй куыд сахуыр кодтон, абонмӕ дӕр хъазын уыцы хъазт. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ мӕ сывӕллӕттӕ дӕр, мӕ бинонты мидӕг дӕр уыцы хъазт зӕрдӕмӕ цӕуы алкӕмӕ дӕр. Ӕмӕ ноджы ма кӕимӕ архайын, нӕ фӕсивӕд, уыдон тынг бауарзтой уыцы хъазт. Ӕмӕ гайтӕ уыцы хъазт нӕм ис, ӕмӕ уый адӕмы дӕр бӕтты кӕрӕдзийы мидӕг. Хуыцауы фӕндӕй, кӕд нӕ республикӕйы мидӕг дӕр фӕзындзӕн исты, исты иу чемпион, вот Хуыцауӕн табу бӕргӕ куы рауаид. Ӕмӕ уӕд ахӕм фарста дӕр ма мӕм ис, фылдӕр дзы лӕппутӕ цӕмӕ хъазынц, ома нӕлгоймӕгтӕ, чызджытӕм зындӕр кӕсы? На, чызджытӕ афтӕ. Ну, статистикӕмӕ гӕсгӕ уӕддӕр фылдӕр цыма нӕлгоймӕгтӕ. Нӕлгоймӕгтӕ фылдӕр хъазынц, фӕлӕ сылгоймӕгты астӕу дӕр уым бирӕ тыхджын шахматисттӕ ӕмӕ иу сылгоймаг уыди, уӕртӕ ис Венгрийы уым. Ӕмӕ тынг мӕлӕт тыхджын шахматисткӕ у, ӕмӕ лӕгты астӕу дӕр ма йӕ тых ӕвдыста. Дӕсӕймаг уыди примерно лӕгты астӕу. Нӕ режиссертӕ дӕр нӕ хорз уӕд куы равдисиккой, цыбыр ӕрмӕг бацӕттӕ кодтам, куыд ныхас кӕнӕм, афтӕ ӕвдисдзысты уыдон. Фӕлӕ ма мӕн фӕнды бафӕрсын дӕ уымӕй, ӕмӕ ӕрмӕджытӕм куы кастыстӕм, уӕд афтӕ федтон иу цымыдисаг хабар. Иу зындгонд шахматист ӕм афтӕ загъта, ныры шахматисттӕн хъуамӕ сӕ физикон цӕттӕдзинад дӕр иттӕг хорз уа, ома спортивон. Ӕмӕ ды уыцы хъуыдыимӕ разы дӕ ӕви нӕ, стӕй цӕмӕн? Ӕз дӕр афтӕ хъуыды кӕнын, бӕргӕ, фӕлӕ уайдзӕн, уайы нӕ уайы, уый иннӕ хабар. Уый тыххӕй ма бирӕ йедтӕ нын ис, цы нӕ хъыгдары, уый. Фыццаг, йӕ фыццаг хабар, уый уӕддӕр хцайы хабар. Уӕддӕр кӕнын хъӕуы алы ран дӕр, цӕмӕй во-первых, школа куыд уа, школа, дзӕбӕх школа. Хъӕуы кусджытӕ дзы хъӕуы, конечно. Уый нын фаг нӕ кӕны. Уый тыххӕй ӕмӕ кӕддӕрӕй фесӕфтам уыцы ӕмӕ ратыкӕй цӕмӕй фӕстӕмӕ фӕзилӕм. Уый нӕ хъӕуы рӕстӕг у. Рӕстӕг ӕмӕ ногӕй та Ныртӕккӕ мӕхӕдӕг дӕр кӕцыдӕр скъолаты фенын, ома мӕнӕ ӕрмӕджытӕм дӕр куы ркӕсӕм, уӕд не сфӕлдыстадон къорд, зӕгъӕм, искуыдӕм исынмӕ куы ацӕуы съемкӕтӕм, уӕддӕр фенӕм, скъолаты ис стъӕлттӕ ӕмӕ дзы сӕрмагондӕй мӕнӕ шахмӕтты доска куыддӕриддӕр у, ахӕм конд вӕййынц, ома сӕ бон у шахмӕттӕй хъазын. Уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дзӕгъӕлы конд нӕ цӕуы, цӕмӕй сабитӕ скъолайӕ райдайой архайын. О, бӕргӕ скъолайы дӕр ӕмӕ садикты дӕр уый та ноджыдӕр ма Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ хуыздӕр куыд уыдзӕни, чысылӕй куы райдайой ӕви, зӕгъӕм, мӕнӕ мӕн ӕмгар дӕр фӕуӕд, ӕнцондӕрӕй кӕд кӕдӕй Ӕнцондӕрӕй бӕргӕ уже адӕймаг уже гыццыл куы срӕзти, уӕд бӕргӕ ӕнцондӕр у, фӕлӕ сывӕллонӕй куы райдайа, уӕд та фӕзындзӕн, куыд ын зӕгъон, уарзтдзинад. Уӕд ӕй сывӕллонӕй цӕмӕй йӕ бауарза, уӕд хъуамӕ бынтондӕр гыццылӕй райдайа. Уӕд ӕрдӕбон дӕр ма цы загътай, мӕнмӕ гӕсгӕ дуне ӕппӕтӕй тыхджындӕр шахматистты, зӕгъгӕ. Фӕлӕ дӕхимӕ гӕсгӕ дӕ уарзондӕр, нӕ? Мӕнӕ зӕгъӕм, дӕхицӕн, ома кумир дӕр нӕ, фӕлӕ фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕй ис, ахӕм чемпион, зӕгъӕм, цавӕрдӕр дӕнцӕг дын чи у, ахӕм дын ис? Ну, бӕргӕ ис, мӕнӕ хъуамӕ чи махимӕ чи дзура, мӕнӕ открытие, мӕнӕ уыцы турниры размӕ, нӕ, и как раз на кумиру, афтид ма на бирӕты кумиру. Ирыстонӕй бирӕ уарзынц. Уый тыххӕй ӕмӕ адӕймаг, куыд адӕймаг хорз у, ӕмӕ шахматист дӕр тынг тыхджын уыди. Ӕмӕ ноджыдӕр ма зӕгъон, кӕд нын рауайа, уӕд афтид открытимӕ, фӕлӕ цӕмӕй нӕм арӕхдӕр куыд райдайа цӕуын, иу хатт нӕм уыди, 2016 азы нӕм уыди. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн уа, нӕм кӕд уайа, уӕд та ногӕй та фӕдзурдзыстӕм ӕмӕ цӕмӕй нын ныххызтдӕр кӕна ӕмӕ, ну, куыд нӕ зӕгъон, бирӕ бирӕ йедтӕ нӕм иннӕ проблемӕтӕ нӕм, цӕмӕй нын феххуыс кӕна, ёй тыххӕй дӕр нӕ хъӕуы ёсы адӕймаг. Афтӕмӕй мӕ кумир у, бирӕты сывӕллӕтты дӕр кумир у, уый тыххӕй ӕмӕ йӕ хъазт дӕр, йӕ куыд зӕгъон, мӕнӕ куыд цыди сывӕллонӕй ӕмӕ суанг йӕ чемпионство. Йӕ цардвӕндаг. Йӕ цард, йӕ цард. Уый тынг тыхджын цард фӕкодта ӕмӕ бирӕтӕн нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Мӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ бирӕ сывӕллӕттӕн дӕр уый куы фӕдзурын, уӕд сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕнӕмӕнгӕй шахмӕттӕн уӕддӕр фидӕн ис, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, стыр фидӕн сын ис. Ӕмӕ уыйадыл Уӕрӕсейы скъолайы ӕнтыстдзинӕдты кой куы кӕнӕм, ома шахмӕтты ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй, уӕд ныртӕккӕ цавӕр ӕмвӕзадыл стут? Куыд цӕуы сабыргай? Тынг сабыр. Ӕртӕккӕ тынг сабыр цӕуы. Ноджыдӕр ма кӕддӕр нӕм скъола уыди, ахӕм советский скъола куыд хуыдтой, уыди ахӕм чемпион Ботвинник, зӕгъгӕ. Михаил Ботвинник. Ӕмӕ уыцы скъолайы уый уыди кӕддӕр тынг тыхджын скъола. Ӕнӕхъӕн царды мидӕгӕй зыдтой иу дӕр, алы ран дӕр зыдтой уыцы скъола. Ӕмӕ цалынмӕ уыцы скъола куыста, цалынмӕ уыди, уӕд нӕ шахматисттӕ дӕр тынг тыхджын уыдысты. Куыддӕр мӕнӕ уыцы перестройка райдыдта, уыцы скъола дӕр куыддӕр баззади, фӕлӕ уже уыцы скъола нал у. Йӕ программӕ, йӕ системӕ теттӕ уже баивтой ӕмӕ ӕртӕккӕ кӕд рауайа, уӕд та йӕ ногӕй кӕд скӕндзысты ма. Фӕлӕ бӕргӕ ахӕм скъола куы фӕзындаид, ахӕм системӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нӕ шахматисттӕ дӕр, Уӕрӕсейы шахматисттӕ, нӕ Ирыстоны шахматисттӕ размӕ тагъддӕр ацыдаиккой. Фӕлӕ ахӕм скъола ӕртӕккӕ нӕй, ӕмӕ ног скъола та чи уыны, мӕнӕ уыцы ног системӕ. Уый ахӕм тыхджын нӕу, цӕмӕй нӕ шахматисттӕ размӕ куыд цӕуой ӕмӕ баргӕ кӕной шахмӕтты, ну, нӕй нӕм, нӕй ахӕм. Ӕмӕ хъӕудзӕн бирӕ рӕстӕг, цӕмӕй ногӕй йӕ фӕстӕмӕ фӕзилӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕддӕр ацы конкурстӕ, ерысты, фестивальтӕ фылдӕр кой уӕд хуыздӕр уыдзӕни. Фылдӕр дӕр уӕм ӕргомдӕр здӕхдзысты. Уӕдӕ кӕд мӕнӕ финансировани кой кӕныс, уым ӕхцайы фӕрӕзтӕй дӕр цух стут, кӕд уымӕ дӕр се ргом раздахиккой, куыд нӕ хицауад, афтӕ амалхъом адӕм дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ кӕд ма гӕнӕн ис, уӕд ныртӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн куы зӕгъис ногӕй, кӕд уыдзӕн, цас, цафон, цал сахатыл, уый дӕр сын бамбарын кӕмӕ сӕ Дӕ хорзӕхӕй Райдайдзӕн, значит, зӕгъон ма ноджыдӕр ӕстӕймаг ӕмӕ фарастӕймаг числойы, нӕ, апрелы. Райдайдзӕн дыууӕ сахаты, нӕ, сахаты. Йӕ сахат час уыдзӕн открытий. Ӕмӕ школа, школайы открытийы фӕстӕ дыууӕ сахаты уыдзӕн райдайдзӕн турниры открытий. Ӕмӕ и фӕстӕ уже адӕм бабаддзысты стъӕлтты фарсмӕ ӕмӕ райдайдзысты хъазын. Ӕмӕ восьмой ӕмӕ девятый числойы райсомӕй изӕрмӕ хъаздзысты. Бузныг. Бузныг, кӕй ма нӕ загъта иу хатт нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр ма. Зӕгъӕм сын уӕдӕ бузныг уыдонӕн дӕр, кӕй уыдыстут махимӕ ӕмӕ та нӕ программӕ кӕронмӕ рхӕццӕ ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.